Kardom korte lapen injiritum ning telo kadokave ta mesen lang pusik. Bini letho ta kimi video nampak lang 2.4. Video jongs informative lipute like ta, share ta, lapen subscribe ta ni channel. Akimi updates ke long dung verji aphan. Tangte bini ni dina baklang bonji ke labang lo. Koson pensi employment exchange online pen ke apply jima. To tangte pada depin pen non ke apply ji a process bang lelang pon phet lo na. Kecheng si nang litum Chrome browser input on nang li phone along. Da input that pen Chrome browser long ladak nang litum tok non employment.assam.gov.in Laso website along dam te pen Laso non thek long po. Da ke tok registration renewal re-registration. Registration mane registration ladak ke tok na lamang ke registration jong si employment exchange along aphan pen offline ta register telang non sa kimi lang non si claim cheng lang polo tela registration along pen si register nang po so taxi jong si aphan online ke salam tang do pen non bang ga date bang jut kok lo validity bang expire date lo polo te non renew thuji polo te la renewal along si tik po nang po impen kedam tang bang ke offline bang claim lo offline claim et lo si ta non bang ke online chewan thuji polote registration along bang kadi la aber ke to re-registration polong bang si claim po nang po registration ke claim tang re-registration la pen renewal ke claim tang ma dak paklang pon lab lo la dak registration akimi online ka selam ke la ana phai do lo asonak thaksi renewal bang ke majokta claim kela lapen offline ke claim tang atum offline ke claim tang atum non aphi registration ke claim tang aphaya bangta tada abersi piklang pon tangte non ke claim nang je bang ke akimi phansi registration ke claim ji non si ke cheng lang aphrang ke claim tang kali non si ke cheng lang apon ta si la registration bolong si ber pon ang po inke la develop you will now proceed to the ARTPS portal pula sonang klang po la dak lo plote continue lo ber kon fit nang po ber tang det lo plote la sonang thek long po la dang bong tok lo apply with other apply without other and register non si ke claim cheng lang non si registration claim klelang pang cheng lang po la si ke cheng bang ke registration bang claim apran po la si la so phan bang ladak register polong bang klik ponang po ladak klik dat lo pulote lasonan ciklang po ladak bang full name bang ke mentok nang po so ndak si da valid address ta piponang po pipon data mobile number ta piponang po lawan password koson si gibi ma data piponang po epen state bang ke lagi asam pe na po si asam select ponang po la dat pen la dak captcha code copy ma dak pi la so teng pen papleng ponang po papleng tang det lo pote dak submit nang po ta papleng det lo pote OTP verification link bang po email long pen la pen phone number long email long wang lo pulote la email long ke wang OTP bang la da intar nang po intar et lo pulote la da validate po long ber nang po validate pudet la sonang ciklang po you have successfully registered on pula sonang ciklang po kila det lo te login long ber tu nang po pamo ko son si login ID ma la email pinang po la det pen password dak ber nang po password dak ber det lo pulote da berta ko captcha code ber thunang po captcha code ber det login long ber nang po login long ber det lo pulote la sonang check lang po ingela dak mobile long OTP siwang po la mobile long ke wang OTP bang la da enter nang po mobile long OTP enter det aphi la captcha code bang la da ber copy bang ke tok so teng tok nang po amena bang ke register et lo pot si non bang ke koson ben si apply ponji ma la ako lang pon to fit nang po
non bang pamu aprang asan thotsi laso employment exchange pu adima website long dam thunang po dam det pen ako registration po long click pon thunang po click pon thu pen la det pen pulote pamu register tang lo pot si non bang ke ada apply with aadhaar po long click ponang po lada click det pen pulote lason nang chiklang po inke lason nang chiklang long pamu head kaselam login id lake email id si pinang po na email id pinang po la pen pamu koson si password ki pima laso password dak tok nang po la det lo pulote la captcha aber ki pi laso teng pachit ton si da enter nang po la pen det lo pulote da login long ber nang po Ladak berdet pen luplut teh laso nang ciklang pon pon dak koma amen ben si kaselam ma laso lada amen nang ciklang pon laso dak taksi aber pon bom luplut teh dak kopi pi si kenang nema kopi pi dokumen si kipi nahi ma ka upload nahi ma dak tok lap lo lasi la por lang ponji pute lang pon tame kali plote la ni lina paklang pon teng le nang tum nang follow dun sita joike dak tok lo dak aadhaar number dak pinang po aadhaar number pidet lo plote dak aadhaar long koson ma ke tok la so amen bang tok nang po full name son tak si aber wang lo plote gender long bang pinsuma lo suma la so teng si bipo nang po empen ada phone number da pipo nang po empen email id da pipo nang po lapen asal buramen da dak tok po nang po sona taksi dak passport photo ta pipo nang po passport photo asai sa bangke 20 kb pen athak nangji 20 kb pen aber pulote ada bangke upload no dak po si 20 kb pen athak lo pulote lan si upload unji so taksi dak date of birth ame hangke thek ningkan ko an malaso papleng nang po la le thota ko asar pm na ba topon thunang po impen la dette ka sabang ko pima la so teng pen tok ponang po sth pulote sth nang po stp pulote stp nang po ko son ma la so teng si pepleng ponang po jongsi la daga bang jongsi employment exchange long la amen kachi thabjia bang jongsi apinan do liputang te penan kedo tang bang inut sarpima liputang te mene da amen penan amen tok ponang po jongsi kali ukur jang lang pulote tok pon pedet la pu bleng si bikong nang po ako pinso tumhan pulote la tumangke bleng si pidokong nang po asang taksi whether ex serviceman jongsi serviceman aphang ke claim bom ex serviceman pulote dag yes long ber ponang po jongsi kali pulote no long si ber ponang po empen dak abe religion bang ta kopia teng ma so teng si tok ponang po pen marital status bang kopilo ma merit ma single ma la so teng pen si piponang po empen occupation bang kopilo ma businessman ma mate student ma mate kopi ma la so teng consultant ma so teng si piponang po student lo pute student long si tok ponang po lapen det bang tulo unique identification type mane voter id long pot si pidunang po dak son thomas on do driving license do passport do voters identity card si voters identity card long base select on po ladel lo blote lada ka bangke voter id a nomor bang pepleng po so taksi prominent identification mark
mereka pang thek ji aphan identification mark pudam nang ang mehang long pene amek tang ari long amek tang ho lason pene ing pram kedo tang ho lason pene jong si prominent identification mark do ko te dak pe klang ponang po. So thaksi the physical attributes along bangke papleng pon peta thang ka siksa ka da bangke bu bleng le bipon kok sida chogi. Are you differently able da bangke no bipon kong po. Jong si mane bang jong si hong hap hong ru pulote da gias bang bipon ang po. Sita jong si thang ke so ve jada ve pulote thang hong hap hong ru kali jada li pulote no long si bipon ang po. So thaksi da ber nang paklang education and training details. Highest education level mane kwan ang deng kang tuisi non ki untang ma jong si class 10 ang si pass chote 10 ang deng binam po jong si 12 an si kang tui nai 12 ang deng binam po jong si degree an binam po jong si master degree an ta complete master degree ta bipon ang po asi ini lida ka bangke 12 pass an si bipon po 12 pass an si ki unchor lang highest education level asi highest examination pass along bangke da bangke 12 science so thaksi da aberta kecheng pipon ang po 12 pot pipon po 12 ahud ko pipia subject si ko son si kedo ma laso teng pepleng po nang po subject ko an si 12 class 12 charlie youth ko an si kedo ma combination ko pipia subject si ki huma laso teng si da pepleng po nang po. So thaksi kuna board pen si ye pass ma उनके आसामा बोर्ड सेबा पेन सी पास लसी सेबा पेन सी टॉप अब इनको ना स्कूल पेन सी के पास में क्लास 12 प्लस होते हैं सी के नहीं ना पा और दिया था दादा बोर्ड बंग के आसेक पो सेबा बंग गलीला क्लास 12 पे ना पो Assam Higher Secondary Education Council. So thaksi kona pensi class 12 के पास में laso school amen dak peklang ponang po. La det pen komentuan ningkan komentuan ni si ke pas ma dak peklang ponang po. Lahaya bang marksheet long jong si 12 marksheet long lang polo te nang tum thek pon long po komentu ani si ke pas ma so thaksi registration number bang dak pina po class 12 ha po la pen kwan si class 12 percentage ke long ma la ta piklang po nang po la pen first class ma second class ma third class ma la so tengta pipona po la so thaksi 12 pa bang pepleng lo non class 10 pa bang pepleng po na po class 10 hut ko pc subject itu mala top po na po
so thasi kona board ben si ke pas ma seba pina apot asam ben si pas por asi seba tok po so thasi kona school ben si ke pas ma rata tok pon pen comment tu ni si ke pas ma so date tok pon po aning kan tok no po 25/05/2018 si ke pas apot si laso teng si pe pleng pon mark sheet long lang lo bolo tan zoom thek pon po la pen registration number ta da ko pe pleng tu nang po class 10 registration apen percentage ko ansi 10 hot kilo ma lata pe pleng pon po lapen ko division ma first division po 71.66% po lasi first division pen la ber do thula other qualification training courses like na bang jong si akaprek do pen diploma hui do PGDCA hui computer diploma hui do bote da pe pleng pon sita chok non ke avideo pot si la hai bang ke blank bipon ko po skill qualification la da blank bipon ko po work experience jong si do plote da pe pleng pon da chok sita non bang thang da avideo pot ma si la bang ke blank pi do bon ko po apen da ke tok current employment status non copy status lo government job do bom ma mate contract claim bom ma mate part time claim bom ma mate unemployed lang ma non ta jong si unemployed lang thang ta non ta ke avelang plote unemployed lo ber ponang po so thaksi aber total work experience ke do tum pulate da pe preng pon sita chok ko ana ning kan lo experience ke do la pen ko ana a chiklo lo ke do ason pleng pon po jong si ave te da bleng bi kok sita thang siksa ave la si da aber wang thu po permanent address da bang la name of the house apartment da bang bleng bi kok sita thang lo house number building number lai do plote pe pleng pon sita chok jong si ave te bleng bi kok sita thang siksa ave la si da ka ber ke wang do lo aber village town ward city da village bang tok pon po kona village ma si pin code tada aber pi ponang po post office pinang po kona post office ma lapen police station kona ma la da pinang po pen pin code tada pe pleng po lapen district kona ma la dakta pi ponang po jong si kamrup pute kamrup lo kamrup metro kona ma district ma gedo jong si so teng si pi ponang po noni la da ba karbi ang long po si karbi ang long pi pon subdivision kona ma lata piponang po bogajan po si bogajan po bipon pen revenue circle kona ma lata so teng si biponang po pen residential long bang kona lo town ma mate city ma mate rong ma jong si lage rong pena po si da bang ke rural long si tikpon pen communication address mane kona si pene information pene ne hui do pote kona si communication aphan beta che abje phan kona si pale jima la so phan si na piponang po jong si permanent address ateng pipon ni pulote same as permanent address belong tik ponang po job preference key skills na da bang jong si do pulote pitame jong si ave pute blank biko pen languages nun da bang ko pia lam si ke thek ma da tok ponang po jong si hindi thek te hindi tok ponang po da jong si porhe da thek de porhe lo ma ta tik nang po ke tok thek pute right pulong ta tik nang po la pen kaning je da thek pulote speaker long tik ponang po so thaksi kapre language chini do lang putel ta et ponang po la tel lo pulote aber wang tu po employment exchange kona employment exchange long ben si
laso employment exchange akart abang kaselam jima lalu dak si select ponang po dak longni do isi bokajan isi bangke difu sila bangke bokajan si select pon po lapen det aber bang tu po aber bang tu pendak dak declaration along bang dak bang tik nang po tik det lo dak signature bang signature size bangke pudam lo bulo dak bang 20 ben athak ni 20 ben athak kali bulo te bangke signature size por la photo por bangke mene upload no dak po accept se det po lasi ilong blank paper long signature tok pa me pen photo uthai pen laso size bangke 20 kb pen athak nang po lalo brote kenila lasi non upload pon na signature ba signature bang upload pon lo laso thaksi da verification word verification bang dak pima pi so teng tok pon nang po la det lo brote athak pen lang thu pa me nang po ko pc ke chok chema ke cheng lang thu pa me nang po details pen chok lap lo plote aber la ansi submit long berang po da ko pc pong pen ka pa pleng tang ma chok che dukok na pula so bang lang pon pa me nang po da ko aber si dak submit pu button dui da bang ber content nang po ta ber det lo plote otp bang po Aadhaar pen mobile number laso ki link tang laso adim lo OTP bang po laso OTP nak pinang po Aadhaar lo pulote la Aadhaar verified po la dak OTP pidera philo de laso nang klang po lason lo pulote la det pen bangke lason si nang klang po la draft reference number bangke la bangke tok det kali bute screenshot det pen me thang long chi bikok si ke me mo future reference aphan emper ke non bang ke la da ba attach annexure po long ba ber nang po dak ber lo bote la sonang klang po attach enclosure la da bang ke documents ko pc ka upload ni ma la da do proof of residence la song thaksi proof of residence dolo age proof dolo caste certificate dolo educational qualification certificate da bangla dolo ela pli an pilo plote choklo da proof of residence adimala bangke electoral roll la voter id le pita choklo jong se methang pata yepte sar bora atum parents tum porle pc ta choklo la penda age proof along bangke da bangke class 10 hur pot admit card le pc ta chok caste certificate bangla caste certificate pinang po educational qualification certificate da bangke pass certificate la pen marksheet pinang po class 10 la pen class 12 la pen degree huita do bote degree huye pota pinang po ko anma ke pass tang la so potang sida bang pass certificate pen marksheet pira penang po impen lada a format bangke pdf format nang po pdf tame kalite jpg format tame impen a file size bangke la proof of residence po dimalong bang la bangke lada bangke file size bangke 1 mb nang po 1 mb pen athak ke henolo la pen age proof along tala son athak lo 1 mb nang po la pen caste certificate dim long ta 1 mb nang po 1 mb pen aber nang po impen da educational qualification certificate po dimalong bang lada bangke pass certificate la pen marksheet kon ansi ki untang mala support 10 pen 12 pulote 10 pen 12 pass certificate la pen marksheet abang la hini abang pdf selam si la so isi vera long a pdf along selam si la dak mene upload nang po tang tenon bang la documents bang la upload pon thurong na pen la det lo bulote da bangke save and exit pulong ba ber ponang po ya da ber ba submit pulong ba ber ponang po submit pulong ber dete la son wang po la daksi do et la amen date of birth copy ma la pen copy lo ma next renewal date dak tok et la next renewal date ke la pen lo brote export to pdf pulong ber nang po pada pdf ya la support la pdf export elo ingke la bangke print nang po print lo plota hello pot bangke la ansia pot bangke jut kok
sinon por kadokave na tuma phanta si chuning rilo jongsi la nili ne paklang pona video jongsi akera pa sapso long nang litum pulote nang litum like ikta share ikta lapen subscribe ikta lapen notification abang on all pudim long on den lalo pulote nili kimia video jongsi upload tu pulote nang litum notification long pompo Kardom.